A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Maaih gaax hnoi mbuo gorngv taux deix ndo wuov, mbuo mienh maiv haih zoux nyei jauv. Maaih camv nyungc dongh mbuo mienh maiv haih zoux, bun cing gorngv mbuo mienh nyei qaqv, mbuo mienh nyei cong-mengh se mv maaih duqv ndongc haaix nyei hlo nyungc wuov oc. Aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac ndaangc oc. Mbuo gorngv taux guaa. Guaa se maaih ziex nyungc nyei guaa. Guaav-wuom, guaav-ben, guaav-domx. Liuz aengx maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv nor mbuo gorngv taux guaa naaiv, mbuo gorngv guaa naaiv Janx-Kaeqv mv baac heuc guaa oc. Daaih dongh wuov joux waac gorngv liuz aeqv, haaix nyungc guaa liuz mbuo aengx gorngv borqv jienv mingh wuov douc, mv baac gorngv taux jiez gorn mbuo gorngv guaa se daaih dongh wuov joux nyei eix leiz oc. Mv maaih haaix norm dorngx goiv nyei. Liuz dangh mbuo juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx mbuo maaih nyungc gorngv zuqc guangc nqoi. Daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac nyouv gengh maaih jaax-zinh. Siou jienv naaiv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih nyei zien doz. Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo yaac oix zuqc ging jienv hnyouv, liepc fiem daaih muangx Ziouv nyei zien leiz. Bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv. Muangx fin-saeng daaih porv mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei leiz ziouc cingx a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz bun Yesu zoux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu zoux Ziouv goux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv. Mbuo Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih orn fiem. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc dongh mbuo mienh maiv haih zoux. Mv baac mbuo mv jangx taux weic zuqc maaih ziangx hnangv wuov mbuo daaih longc daaih lauh, mbuo ziouc mv jangx taux naaiv deix jauv-louc oc. Mienh muoz-doic mbuo mienh naaic mv gunv ndongc haaix nyei guai, ndongc haaix nyei henv, ndongc haaix nyei maaih cong-mengh, mv baac maaih camv nyungc jauv, maaih camv nyungc ga'naaiv, maaih camv nyungc sic mbuo maiv haih zoux. Mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc ga'naaiv camv. Mbuo ganh nyei sin zaangc naaiv se gorngv maaih haaix nyungc dongh ninh waaic mingh nor, mbuo ganh zungv maiv haih zorc, zorc mv jiex daaih. Se gorngv mbuo mba'nziu tong, mba'nziu biotc mingh, mbuo yaac mv haih zoux, aqc duqv mv haih zoux. Se gorngv mbuo bun ndie-sai zoux daaih, ninh mv hnangv loz wuov zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo nyei nziaamv, nziaamv yaac maaih nziaamv-baeqc nziaamv-siqv. Se gorngv maaih yietc nyungc ninh yietv waaic liuz, mbuo aqc duqv mv haih zoux mv duqv, mv haih zorc mv duqv daaih longc. Fai mbuo nyei gu'nyuoz, mbuo nyei hlan, mbuo nyei piomx, mbuo nyei jaangh lorz haaix, se gorngv maaih nyungc ga'naaiv waaic mingh, naaiv benx aqc duqv zorc haic nyei ga'naaiv. Liuz, mv zuqc gorngv taux gu'nyuoz mbuo mangc mv buatc nyei jauv, ga'nyiec mv baac maaih ziex nyungc dongh waac mbuo zungv maiv haih zoux duqv ninh nzueic daaih. Naaiv se mbuo mienh nyei cong-mengh maiv gaux. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, aengx maaih ganh nyungc dongh gauh hlo naaiv, gauh longc jienv naaiv, mbuo hnangv deix naaiv haih zoux duqv taux deix jauv. Hnangv naaic Ziouv se daaih gorngv, ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, ninh corng lungh nyei Ziouv, ninh taan ndau nyei Ziouv, ninh liepc lungh gorn nyei Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv ninh gorngv, yie ganh zoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ninh ganh hnangv nor gorngv, ninh ganh hnangv nor laengz, bun cing gorngv mbuo mienh maiv maaih haaix nyungc haih mingh saaix taux Ziouv. Mbuo mangc gaax lungh njang, taux ziangh hoc Ziouv bun lungh njang ninh daaih njang. Mbuo mv haih mingh dangv jienv bun lungh mv njang, mbuo mv haih mingh ciev jienv mba'hnoi, mbuo mv haih tor jienv ninh mv dungx faaux, fai mbuo mv haih mingh tor jienv mba'hnoi bun ninh aengx gauh siepv deix naaiv. Mbuo oix gaanv ziangh hoc mbuo yaac mv haih zoux. Naaiv mba'hnoi nyei jauv mbuo yaac mv haih zoux, mbuo mv haih zoux lungh hmuangx fai lungh njang. Mbuo nyei njang mbuo zoux daaih mbuo yaac longc duqv zoqc nyei, gaux duqv mbuo ganh longc, maaih deix zungv maiv gaux. Yietc norm biauv oix zuqc longc ziex norm dang, ziex norm dienx se daaih haih ziux duqv njang daaih. Naaiv benx mbuo mienh nyei cong-mengh. Liuz hmuangx mbuo yaac maiv haih zoux. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh za'gengh maaih ziex nyungc dongh mbuo mau nyei dorngx. Hnangv nor mbuo hnangv daaih haih noic duqv ndau waac piatv duqv daaih maiv longc Tin-Hungh liuz mbuo aengx haih duqv haaix nyungc aengx gauh yaauc naaiv nyei fai? Benx mbiungc, benx nziaaux, mbuo mienh yaac mv haih zoux, haih zoux yaac mv hnangv Ziouv zoux daaih nyei. Mbuo nyungc-nyungc mbuo oix zoux mbuo yaac zuqc bangc maaih jienv nyei ga'naaiv. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv zoux ziangx nyei gorn-ndoqv, dorh ninh nyei ga'naaiv dorh daaih aengx zoux nzunc hnangv. Mbuo mv haih gorngv yiem yietc zungv ndau waac mv maaih haaix nyungc nyei kungx-kungx nyei dorngx, mangc mv buatc nyei ga'naaiv haih zoux cuotv yietc nyungc mangc duqv buatc nyei ga'naaiv. Weic zuqc mv deix qaqv se benx Ziouv ganh maaih, Ziouv ganh haih zoux hnangv. Mbuo mienh mv haih zoux. Mbuo mienh mv haih zoux bun lungh duih mbiungc, mv haih zoux bun lungh horngz. Mbuo mienh yaac mv haih zoux bun nziaaux daaih fai nziaaux dingh. Dongh mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv haih tengx mbuo buonc duqv nziaaux, mv gunv nziaaux laangh fai mv laangh. Yietc zungv naaiv mbuo longc nyei ga'naaiv mbuo zuqc bangc ninh mbuo zoux cuotv daaih, yiem ndau-ndiev wetv cuotv daaih nyei ga'naaiv mbuo se daaih haih zoux duqv cuotv deix ga'naaiv. Dongh deix ga'naaiv mbuo maiv haih zoux, mbuo baamh mienh za'gengh maiv haih, mbuo mangc hnangv. Cuotv seix daaih mbuo daaih buatc ninh hnangv nor, mbuo zungv mv hiuv duqv haaix dauh zoux Ziouv, mv baac ninh maaih Ziouv nyei. Mba'ong mbui hnangv deix nor mbui mbuo yaac mv hiuv, mbuo mv haih zoux bun ninh mba'ong mv dungx mbui, fai aengx zoux bun ninh aengx gauh mbui naaic. Mbuo yaac mv haih aapv jienv. Haaix zanc mbuo gorngv fu'jueiv mv muangx, mbuo aapv mba'ong mbui nyei haeqv dangh fu'jueiv, mbuo yaac mv haih hnangv nor zoux, weic zuqc mbuo se mv zeiz Tin-Hungh. Mbuo yaac mv haih zoux mba'lingc njapc, mba'lingc njapc Ziouv ganh bun ninh njapc, Ziouv ganh koi ziangx ninh jauv bun ninh mingh ninh dorngx. Mbuo maiv haih zoux. Ndongc haaix gamh nziex mv oix bun ninh njapc, mv oix bun mba'ong mbui, mbuo yaac mv haih dangv duqv ninh, weic zuqc naaic mbuo mienh maiv haih zoux nyei jauv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo mienh se benx ndau waac kungx hnamv daaih mbuo se benx cong-mengh nyei mienh. Mv baac gengh zien mbuo nyei cong-mengh se gorngv beiv dangh Ziouv nyei nor, za'gengh beiv duqv yietc dangh yaac gengh fai haic nyei, faix-fiuv nyei sic wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, mv gunv mienh ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix maaih mengh, ndongc haaix maaih lingc hlo, mv baac se gorngv dongh mv deix yietc zungv Ziouv zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh taux ziangh hoc ninh zoux ninh nyei gong, mv maaih haaix dauh haih noic duqv ninh. Mbuo buatc jiex yiem ndau waac ญี่ปุ่น deic-bung oc, nor gorngv 日本 deic-bung wuov, mbuo buatc jiex ninh mbuo nyei ndau dongz nyei fai ninh mbuo nyei wuom-laangc mietv faaux daaih, ninh mbuo nyei koiv nyei ndau-ndiev dongz daaih, ndanc faaux taux gu'nguaaic mbienx taux ninh mbuo nyei mungv nzengc. Biauv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei yaauc, cie ndongc haaix nyei jaaix, mengh ndongc haaix nyei longx, mv baac taux ziangh hoc ninh guaatv daaih nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh haih mingh dangv duqv ninh, mv maaih haaix dauh haih zoux duqv bun ninh dingh daaih. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh nyei qaqv za'gengh zoqc nyei, mbuo mv haih zoux, mbuo mv haih dangv. duqv mbiungc camv daaih wuom yiemx, mbuo mienh yaac mv haih zoux haaix nyungc. Dauh dauh dongh waac maaih nyaanh nyei, maaih qaqv nyei, maaih hatc maaz nyei mienh, zungv oix zuqc nyiemc suei dongh mv deix yietc zungv ga'naaiv. Nziaaux daaih nyei ziangh hoc ninh oix buonc meih nyei ga'naaiv, ninh mv gunv gorngv meih se benx haaix dauh mienh. Meih se benx haaix nyungc ga'naaiv saengv nyei ziouv, meih se benx haaix nyungc laangh ziouv, meih se benx haaix nyungc maaih mengh nyei mienh, meih yaac haangh ninh mv njiec, ninh yaac mv muangx meih nyei waac, weic zuqc mbuo maiv zeiz zoux ninh nyei ziouv. Mienh muoz-doic, mv deix yietc zungv naaiv benx ndau waac mbuo zanc-zanc buatc nyei nziaaux mbiungc nyei jauv, lungh njang lungh hmuangx nyei jauv, mba'ong mba'lingc nyei jauv naaiv mbuo haaix zanc mbuo yaac buatc yiem faix, mbuo buatc taux ih zanc aqv. Mv baac mbuo maaih haaix dauh haih noic duqv hingh mv deix ga'naaiv nyei fai? Naaiv benx mbuo mienh maiv haih zoux nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo saaix haaix nyungc mbuo saaix duqv, mbuo mv dungx caux zeix naaiv deix ga'naaiv nyei wuov dauh ziouv saaix, weic zuqc mbuo maiv haih saaix duqv hingh ninh. Mbuo maiv haih caux dongh wuov gauh henv mbuo wuov dauh borngz duqv hingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv nor nor mbuo oix zuqc ziouc wuov dauh hnangv, mbuo mv haih caux ninh doix-dekc. Doix-dekc duqv daaih, dongh waac kuei jiex wuov dauh se benx mbuo ganh, mv zeiz benx ninh. Weic zuqc ninh se benx nyungc-nyungc ninh maaih nzoih, qaqv ninh maaih, hatc maaz ninh maaih, lingc ninh maaih, hnamv mienh nyei hnyouv ninh yaac maaih. Ninh nyungc-nyungc maaih weic oix tengx mienh, nyungc-nyungc maaih daaih ninh oix beu mienh, mv baac yiem meih ganh ginv ziouc ninh nyei fai mv ziouc, fai maaih deix maiv ziouc, zoux se aengx caux ninh doix-dekc, mv nyungc mienh za'gengh kouv oc. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuov mbuo nzuonx daaih. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo mienh maiv haih zoux nyei jauv-louc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou maaih gorngv mbuox mbuo gorngv, lungh ndau benx Ziouv nyei, benx Tin-Hungh nyei buonc. Hnangv naaic nor, mbuo maaih haaix nyungc dongh waac benx mbuo nyei buonc liuz mbuo yietc liuz haih nanv jienv benx mbuo nyei buonc nyei fai? Mv gunv mbuo ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih maengc ziangh, mbuo haiz mbuo maaih nyei ndau-deic, mbuo maaih nyei biauv, mbuo maaih nyei cie, mbuo maaih nyei hmuangv doic yietc zungv. Mv baac taux ziangh hoc mbuo guangc jienv naaiv yietc zungv ga'naaiv mingh nyei ziangh hoc, mv maaih yietc nyungc ga'naaiv dongh gan jienv mbuo mingh nyei waac oc. Mbuo mienh maiv haih zoux, maiv haih hingh taux naaiv deix jauv. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, naaiv deix yietc zungv sic mbuo maiv haih zoux nyei, mbuo maiv haih zoux njang, mbuo maiv haih bangc mbuo maaih nyei ga'naaiv zoux, mbuo nyungc-nyungc oix zuqc bangc Ziouv maaih nyei ga'naaiv zoux daaih. Zoux daaih yaac maiv haih ndongc ninh zien-zien nyei wuov dauh Ziouv zoux duqv daaih. Ziex nyungc mbuo haih zoux duqv njang yaac ziux duqv mbuo ganh nyei dorngx hnangv, mv haih ziux duqv ziangh norm guoqv, ziangh norm mungv fai ziangh norm lungh ndiev nor mbuo maiv haih zoux. Mbuo nyei njang yaac maiv haih ziux gaeng-zuangx henv, yaac maiv haih pui duqv ga'naaiv nqaai, maiv haih bun mbuo duqv ziex nyungc nyei. Yietc laangz mienh juangc jienv longc yaac longc mv duqv, weic zuqc mv gaux. Hnangv naaic mbuo nyei nziaaux, nziaaux-namx, nziaaux-laangh yaac gaux duqv mbuo ganh longc hnangv. Yietc biauv mienh zungv yietc norm zungv haih bun nqoi longc, mbuo zuqc maaih camv norm nyei. Hnangv naaic nor, mbuo bangc Tin-Hungh nyei ga'naaiv zoux daaih hnangv, mv baac zungv daaih bun nqoi longc. Mbuo mienh se maiv haih zoux, maiv haih hiuv duqv toux nzengc dongh mbuo ziex nyungc ga'naaiv dongh mbuo buatc jienv nyei jauv-louc. Hnangv naaic Tin-Hungh se daaih gorngv, nyungc-nyungc ninh zoux daaih ninh naaic gaax mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Ziex nzunc mbuo ganh nyei maengc, mbuo buangh nyei sic, mbuo mv bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc mbuo hnangv naaiv buangh. Mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo hnangv nor. Mv baac bun mbuo bungx dingc hnyouv gorngv Ziouv ninh zoux ziangx nyungc-nyungc nzengc weic bun mbuo duqv longx. Mv zeiz weic hoic mbuo, weic zuqc Ziouv gorngv ninh oix mbenc nyei se weic bun mbuo nqa'haav hingv nyei maengc duqv dunh yunh, duqv maaih lamh hnamv dorngx nyei maengc, mv zeiz zoux daaih weic hoic zuqc mbuo nyei maengc. Ninh mbenc nyungc-nyungc longx nyei weic hnamv ninh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo buangh nyei sic mbuo mv haih dorh mingh beiv taux mv deix jauv. Ziouv oix zoux nyei jauv mbuo maiv haih hnangv naaic. Mv gunv mbuo ndaamv-jauv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, mv baac mbuo jangx jienv aengx maaih dauh Ziouv dongh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nyei, ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic, se gorngv Ziouv gorngv ninh zoux lungh zoux ndau nyei Ziouv, yaac zoux maanc muotc nyei Ziouv, hnangv naaic ninh maiv qiemx zuqc mbuo mienh nyei ga'naaiv, mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv mbuo haih zoux duqv. Dongh mbuo maiv haih zoux nyei, mbuo za'gengh maiv haih zoux aqv. Mbuo ganh maiv haih dangv jienv mbuo maiv zuqc gox. Mbuo ganh yaac maiv haih baav jienv fai beu jienv mbuo ganh nyei nyaah maiv zuqc nquaqv, maiv zuqc jiex. Mbuo yaac maiv haih beu jienv mbuo ganh nyei mba'biei mv bun ninh baeqc, mv bun ninh ndutv. Mbuo ganh zungv zanc-zanc muoqv zuqc, jiuv zuqc mbuo ganh mun. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh za'gengh mv dunh yunh yaac aax. Hnangv naaic nor mbuo benx haaix dauh mbuo haih gaamv caux wuov dauh Ziouv nzaeng nyei fai? Ging-Sou gorngv, nanv nie zaangc nyei Ziouv, haih nanv norm hlo, nanv norm faix, haih zoux norm ndaauv, haih zoux norm nangv. Hnangv naaic mbuo benx nie nyei mienh, mbuo mv haih mingh daaux nqaang caux nanv nie daaih wuov dauh Ziouv nzaeng. Mbuo mv haih mingh caux Ziouv nzaeng. Ziouv aah, meih weic haaix diuc zoux yie daaih hnangv nor? Meih weic haaix diuc bun yie cuotv daaih hnangv nor? Ziouv oix zeix norm nzueic nyei daaih weic dapv la'fapv, yaac yiem ninh ganh maaih leiz zoux. Ninh oix zoux norm daaih faix nyei weic lorngx jienv huaav njonglaan, yaac sueih ninh ganh zoux. Ninh oix zoux norm hlo nyei daaih lorngx ndor gaengh ndaangc, yaac ninh ganh zoux. Oix zoux norm aiv nyei hlo nyei daaih weic dapv wuom, yaac ninh ganh zoux. Hnangv naaic mbuo mienh maiv haih zoux nyei ziex nyungc, hnangv naaic mbuo mv dungx mingh qaqv caux Ziouv nzaeng. Weic haaix diuc hnangv naaiv, weic haaix diuc hnangv wuov? Weic zuqc mbuo maiv haih bieqc hnyouv nzengc Ziouv nyei za'eix. Mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv nzengc, weic zuqc Ziouv mangc yiem gorn mangc taux dueiv, mbuo se mangc mv nzengc, mbuo kungx buatc ih zanc hnangv. Mbuo muangx waac gaux aqv, mbuo sienx dingc ziouc gaux aqv. Naaiv mbuo nyei gong-buonc mv zeiz aengx maaih haaix nyungc gauh camv naaiv, mbuo kungx sienx yaac kaux dongh wuov dauh Ziouv hnangv. Hnangv naaic ziex nzunc da'faanh Ziouv naaic mbuo, mbuo maiv haih dau. Mbuo ziangh daaih maiv benx haaix nyungc mienh, yie hnangv haaix nor haih dau meih? Yie zungv longc buoz buang jienv yie ganh nyei nzuih aqv. Naaiv Ging-Sou nyei waac ninh gorngv oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx hnangv jangx benx ndau wuov muangx waac nyei mienh, sienx dingc ninh nyei mienh, mv zeiz mbenc daaih caux ninh nzaeng, mbenc daaih caux Ziouv ngaengc. Maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo hnamv daaih mbuo haih zoux duqv nyei fai? Mbuo yaac mv haih hangh jienv mv bun mbuo ganh butv baengc. Mbuo mv haih zorqv jienv mbuo ganh nyei maengc mv bun mbuo daic. Mbuo yaac mv haih zorqv jienv mv bun mbuo nyei mienh daic. Mbuo mv haih zoux naaiv deix jauv, weic zuqc naaiv hatc maaz mv zeiz yiem mbuo. Mienh muoz-doic, maaih camv nyei dongh mbuo za'gengh maiv haih zoux. Mbuo mv zuqc gorngv mingh zoux domh sic. Mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo oix hangh ninh mv bun zoux naaiv mv bun zoux wuov, mbuo zungv hangh mv duqv. Mbuo ganh nyei hmuangv doic mbuo zungv gorngv mv muangx. Mbuo gorngv camv daaih mbuo ganh butv baengc, mbuo ganh kouv, hnyouv kouv daaih mbuo ganh haih butv baengc cuotv daaih hnangv. Mienh muoz-doic, bun cing gorngv maaih ziex nyungc dongh mbuo maiv haih zoux. Saeng-kuv yiem ndau-lomc hnangv deix nor haih naaic duqv ga'sie beuv. Naaiv yaac mbuo mv bieqc hnyouv. Haaix nyungc ga'naaiv, ziex nyungc yiem wuov lomc zaangc nyei ga'naaiv, biangh biouv ninh hnangv deix nor cuotv daaih, ninh hnangv deix nor haih mingh cuotv siang nyei, mbuo yaac mv hiuv. Mv baac Ziouv ninh goux jienv nyei. Ziouv gorngv, Yie ganh benx lomc zaangc nyei saeng-kuv nyei Ziouv. Sienh yaac mv zuqc hnyouv sie, norqc aa yaac mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei jauv. Nyungc-nyungc zungv maaih ninh nyei jauv mingh. Ziouv ganh liuc leiz ninh mbuo nyanc hopv. Ziouv ganh liuc leiz ninh mbuo dorngx, bun ninh maaih dorngx yiem, maaih ga'naaiv nyanc. Naaiv se benx mbuo nyei dauh Ziouv. Se gorngv dauh Ziouv ninh haih liuc leiz saeng-kuv nyei jauv, hieh zoih nyei jauv, haih liuc leiz taux nyungc-nyungc dongh mbuo m'zing buatc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ninh zungv maaih ninh jauv mingh nyei. Hnangv naaic mbuo mienh nyei maengc, wuov dauh Ziouv gauh haih liuc leiz. Mbuo maiv haih liuc leiz mbuo ganh nyei maengc. Mbuo liuc leiz deix baav yiem naaiv norm sin zaangc nyei jauv. Mv baac gorngv taux mbuo aengx haih ginv gorngv mbuo zoux haaix nyungc weic mbuo ganh, mbuo aqc duqv zoux nyei, weic zuqc mbuo gengh maiv haih zoux, maiv haih mbenc nqa'haav hingv nyei jauv. Cuotv liuz wuov dauh Ziouv ganh tengx mbuo. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc sienx dingc sienx nzengc hnangv fu'jueiv sienx domh mienh mv bungx ninh ndortv. Fu'jueiv naaic mv zuqc nzauh gorngv aav dangh ninh nyei die ninh nyei maa hlorpv jienv ninh haih bungx guangc ninh, muoqv ninh ndortv ndau. Ninh mv zuqc nzauh gorngv aav dangh ninh nyei maa hlorpv ninh mingh zoi guangc haaix ndau. Ninh mv zuqc nzauh gorngv ninh die haih hlorpv ninh, ninh liuz la'guaih la'kuqv guangc jienv ndau ndau. Mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv fu'jueiv nor, bungx dingc hnyouv mbuo nyei Ziouv. Weic zuqc Ziouv se aengx gauh yietc fatv longx beiv taux mbuo baamh mienh nyei zuiz-mienh nyei domh mienh diex maac, beiv mv duqv yietc dangh. Mbuo nyei hnamv mbuo zungv haih qiex jiez, haih maaih ziex nyungc. Mv baac Ziouv nyei hnamv za'gengh ndaauv, Ziouv nyei noic za'gengh maiv haih nzengc. Hnangv nor nor mbuo maiv haih zoux nyei jauv, Ziouv yaac heuc mbuo maiv dungx zoux. Mbuo nyei gong se sienx dingc muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux mbuo naaiv hnangv. Naaiv mbuo mienh nyei gong-buonc. Mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong-buonc, mbuo mv dungx mingh caangv Tin-Hungh nyei gong-buonc zoux. Mv dungx tengx Tin-Hungh nzauh naaiv nzauh wuov, mv dungx tengx Tin-Hungh gorngv naaiv gorngv wuov, weic zuqc m'deix gong Ziouv ganh haih zoux nyei, mv taux meih zoux oc. Ziouv buatc haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix, ninh ziouc bun hnangv wuov. Ziex nyungc norqc dongh ninh zeix cuotv daaih, mbuo mv bieqc hnyouv norqc nyei maengc hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, mv baac Ziouv ganh oix mangc ninh mbuo. Mbuo se maaih mbuo jauv yangh, maaih mbuo gong zoux, mbuo mangc jienv mbuo gong zoux duqv. Mienh muoz-doic, meih ganh hiuv nyei fai gorngv meih mv haih zoux haaix nyungc? Haaix nyungc dongh meih haih zoux, haaix nyungc meih mv haih zoux? Mbuo mv haih zoux nyei se dongh mbuo buatc jienv nyei ziex nyungc dongh mbuo mv haih zoux. Jangx mbuo gorngv taux lungh hmuangx lungh njang, bun mba'hnoi cuotv, bun hlaax cuotv, bun mbiungc daaih, bun mbiungc njiec, bun mba'lingc njang, bun mba'ong mbui, mbuo mv haih zoux. Mbuo ganh nyei sin zaangc mbuo mv haih goux taux bun ninh yietc nyungc yaac mv zuqc ndortv, mv zuqc guangc, mbuo yaac mv haih zoux deix jauv. Mv baac dongh mbuo oix zuqc zoux fai haih zoux nyei se sienx dingc yaac bungx dingc hnyouv gorngv naaiv dauh Ziouv dongh mbuo nyei Ziouv. Mbuo kaux ninh, yietc liuz yietc seix nyei kaux ninh, mbuo mv guangc. Liuz mbuo yietc liuz gan jienv ninh mingh taux setv mueiz, gan jienv taux jomc mbuo nyei diuh ziangh maengc nyei jauv. Dongh naaic mbuo nyei gong-buonc oc. Mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv yaac ceix fuqv yaac tipv qaqv bun meih mbuo mouz laanh mienh oc. Baengh orn nyei yiem. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaih hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maaih hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih dungx zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, koiv Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo taux maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc. Yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv buangh mbuo haih benx kuv hanc nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 0776. Kuing 95 685 0776. 095 685 4776. 095 685 4776.